Hello, nyob zoo, ntawm no twb yog tau ob hnub dhau los lawm na yog uas kuv tsis khoom los teb nej sawv daws thiab. Ib txhia phooj ywg nej kuj thov kom kuv ua nkauj rau nej yog, ces kuv los teb rau nej tias kuv tsis khoom na yog vim tias kuv tuaj mus hauj lwm lawm. Thov txim thiab na, twb yog kuv tuaj mus hauj lwm tau ob hnub lawm kuv thiaj tsis khoom los teb rau nej na yog. Ok, ntawm no ces yog kuv tuaj mus nram Haj Nom na. Tam sim no yog twb tuaj txog Haj Xaj Nyo na yog. Kuv tuaj yog hais tias rau sij txhais nyob hauv tsev kuv tuaj na yog, ces peb tuaj txog nram no twb yog tias 8 sij na. Ok, 8 sij kiag thiaj txog chaw na. Tuaj ib hnub kuv qaug tsheb xaj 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 tuaj txog xaus kuv ua tus lej yim tag li lawm, sab tiag tiag. Nim no ces peb tuaj yuav txog Haj Nom na yog. Tuaj ib hnub nkaus yeej tsis lob noj mov li na, noj mov ces rau qhov tias qaug tsheb heev na yog. Ntawm no kuj muaj ib niag me nyuam hluas nkauj thiab na yog, zaum ze kuv tag tas na. Tus no xyov yog Hmoob liab los cas na. Kuv tib leeg xwb na, tab sis kuv tuaj ces kuv tus e tuaj tos kuv na yog, tus e los tos kuv na. Ntawm no ces twb tuaj ze ze nram Haj Nom lawm na, twb txog Haj Nom lawm na yog. Ntawm no ces twb ze Haj Nom kiag lawm xwb. Ces kuv tuaj lub tsheb, tuaj ob lub tsheb qhua na yog, tuaj ob lub tsheb qhua tas ces mam li tuaj lub tsheb pw, lub tsheb pw los kuj yog tsheb qhua thiab xwb mas yog. Ces kuv tuaj zaum ib tav su sab tas na yog, tuaj txog Haj Ntxaa ces twb yog 1 teev na. Ces tuaj Haj Ntxaa tuaj nram no ces twb yog lig lawm. Tsim no ces kuv laib los mus rau lub tsheb pw na yog. Kuv los mus nrhiav tau lub tsheb pw no ces kuv thiaj los lub tsheb pw no na. Tam sim no ces twb yog los lub tsheb pw lawm. Twb yog tawm qhov tsheb pw los mus na, los tsheb pw ces peb los muaj kiag 7 teev txhais thiab na yog. 7 teev txhais thiab kuv tib leeg xwb tsis muaj leej twg xyaw kuv nkaus na. Lawv tsuas yog tib co Hmoob liab thiab lawv xwb na. Ces tam sim no twb yog 7 teev txhais lawm mam li tawm qhov hauv tsheb pw los na. Ok, tawm qhov tsheb pw los lawm, tam sim no ces kuv tus e thiab tus pog tsum ob tug kuj tuaj nrhiav tau kuv thiab na yog, tus pog tsum koom ti na yog, kuj tuaj nrhiav tau kuv lawm thiab. Peb los ces dub dub lawm, lawv twb noj noj hmo lawm lauj, ua yog tsaus ntuj lawm lauj, peb tseem los mus nrhiav tsheb na. Ob tug lub tsheb coj tuaj nres deb zog na yog, ces peb tseem rov qab los mus tau ob tug lub tsheb na. Ua yog zaum no ces peb los lauj, los hauv ob tug lub tsheb na. Ces kuv tus e peb los na, tab tom qos tsheb los tom tsev na yog. Kuv tus e nkawd qos ntawm pog tsum lossis ntawm qhov chaw nyob tuaj tos kuv tom tsheb na yog. Tuaj tos tom tsheb ces twb yog 50 ntau kais na yog, ok. 50 ntau kais na ces peb kuj yog los ntev kawg kiag thiab lauj, los ntev tag zog thiab mam li los txog tom tsev. Ua yog ntawm no ces yog tag kis sawv ntxov lawm yog. Ces tsis khoom los thaij, tag kis sawv ntxov ces noj li no na. Thaum los txog tsis khoom thaij ces thiaj thaij tau tag kis no xwb. Ces noj mov tag ces pais mus saib qaib na yog, mus saib cov qaib uas yus yuav tuaj saib seb nws zoo li cas. Rau peb mus saib seb. Tag kis no ces zoo nkaus li kuj tshav ntuj kawg thiab yom. Kuv tus e wb mas tseem tham hais tias ua cas nyob sab pem peb ua cas lub hnub tuaj sab tid nrab qaum tuaj, cas tuaj ntawm no lub hnub tuaj nram taub hau tuaj lossis tuaj nram hauv ntej tuaj, ua yog lub hnub mas tseem tuaj sab nrad tuaj lawm thiab. Ua rau yus sawv ntxov lawm zoo nkaus li yus tias yuav tsaus ntuj no no mas. Tam sim no ces twb txog ntawm tsev qaib thiab na yog, ntawm no tseem cov tsawg xwb os, tshuav ib co coob tiag tiag. Cov no ces lawv tsis kaw, cov no ces thiaj cov coob thiab na yog, cov no ces lawv kaw na, cov no ua hauv tsev xwb na. Cov no lawv cia yuav qe thiab, yus tau mag pub cov no thiab na yog, yus tau tu cov no na. Kuj yog sab na yog, kuj tsis sab heev, ua hauv tsev xwb kuj tsis sab heev tab sis mas muaj mob duav na yog, yus tau khoov pais khoov pais ces muaj mob duav kawg zog na na. Ib hnub no ces yus laib khaws ib lwm qe lawm, nej puas paub tias yooj yim npaum li no na, khaws qe na, yog. Tam sim no ces tab tom saib tsis tau tsawg xwb na yom, zaum no ces twb pib khaws qe kiag lawm lauj. Khaws tiag tiag na, ib hnub ces twb yog tau li ntawm uas 30 ntau teev na yom. Tam sim no ces tuaj mus saib qaib na, lawv tuaj yuav qaib os. Ua yus, lawv mas hnub no lawv tuaj yuav ob zaug qaib tias peb zaug qaib na. Peb plaub tsheb li os, mas nrog lawv ntes qaib mas qaib khawb yus tej ntsej muag thiab qaib npauj yus mas ceb muag tas li os. Lawv ib hnub mas da plaub tsib zaug dej li os, kuj tsis sov sov thiab tab sis qaib npauj yus ceb muag tag li. Thaum no ces coj nej tuaj mus saib qaib na. Ab yog, txiav taub hau tas lawm tib tug zoo li no xwb os. Ab yog, zoo li no xwb mas cav ntxim ntxub luaj li. Peb mus saib qaib na yog, cov qaib os niaj hnub tu ces cov no xwb, cov no ces yus tu zoo tshaj plaws li na. Ab yog, tib tug zoo li no xwb. Es ua tsaug rau nej os, kuj muaj nej cov phooj ywg nej kuj sau ntawv thiab hais lus ntau ntau tuaj tom tom Mix Xis kuv tsis khoom teb nej. Qee zaum ces twb yog ib hnub ib hmo mam los teb na, thov txim rau nej os. Ua tsaug rau nej lub sij hawm los saib na, nyob zoo.